Shalom. Parhalado pasaton selamat hari Minggu. Tusude ruas namandoti par mingguanon. Martua maak kanaro di bagasan Tuhani. Minggu tasadarion inma namarguar minggu patuluhon dung Epifanias. Topik minggu tasadarion hibul dagingi alai torok ruasna. Tapuji madibata di bagasalas deroha tende humma puji Jahoba ale tondiku. Hite-hite guarni de bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ale Jahoba huwaholongi do hajongjongan di bagasmu dohot hasonggopan ni hamuleumu. Haleluya. Hallelujah.
yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di bono ginjang. Di papatar hodo dirim marhite-hite hatami. Naung dohot dohami di halomohon roham. Marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami. Asa hutadahami ho. Jala asa hutangihon kami soran anakmu. Jala asa hujalo kami tondi purbadia. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homa patik ndebata di mingguta saderion ima patik parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo ahudu jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenemu debatam. Patik paduahon dang jadi ganomu jalandang jadi sumanomu. Manang ahana di benua ginjang, do na di benua tongon, rodi na di bagasan aek na di turuni tano, yang go tunggabi si sombaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go suture dalana, ai kona uhum na dosugut, akka na marsineang di guarna. Patik pau patong. Ingot kamu ma padiahon ari minggui di nauno mari ma ulah kamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba de batamdui dang jadi humangula anggo dina sadari manang anakmu be manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halape na mangibati hutam. Ai di naunom ari dito padebata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahani do umbana di pasu-pasu debata Jahuba ari paradane jala di parbadai. Atong rak mangidugugo mahita sian debata lahum mangulahum nahum bartu patik nai. Ahli Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahum nahum bartu patik mi. Amin. Tuhan
Dia dopan ni debata tato poci madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami perguguna suhatu dosan. Para siroha mida kami dadangolon. Narodo kami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajaha tentu kami tubuh. Jalandang adong haporsiaun di bagasan rohanamian. Saduhuk do kami manimbilisian akadalanmu. Masai gudang do pangalason nami di patikmu. Alai ingot mahami alai Tuhan. Ala nidingga di basam dohot asinorham. Sayunang paingot ikut akadosa ni haposon nami. Dohot pangalason nami. Say ingot mahami kumbartu asiniroham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigema hata baga-baga taringut tu hasesani dosata. Songonondo pakahulungin di bata di Portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na posya di ibana. Asa hangoluan na saliling nililing na di ibana. Kasangapon ma di bata na di ginjang. Amin. Tabige mahata ni debata turpuk ni ariminggon tarsurat di Parjamita bindu opat mamuka sian ayat sia 1 ayat 12 tajahama margatu syuring tagunan tahe mardungan iba sian napunjung ala muba denggana molorap marsaulihon perbuani na niula nabi. Songoni molorak mudum dua halak masyangoran manasida alai bihama las anggu di halak na punjung ima sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jalan nau peuksa amin.
tahatindak ko maha porsyottay, songon na hinatindak ko di dong atas sa porsyon di sandok purtibyon, rak mahita mandok. Au porsya di debata Jehovah, di doa mapargugu nasa turusan, nak mo palangit dotan. Au porsya di Yesus Kristus, anak debata Jehovah nasa sadai, imana tubuh ni si Maria, nagabagabian siyantun di perbadian, andorang so aguan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di banguman silatus, na matitar pajar di bana di kau punar silang, na tua tumunur turu di tanum, na mulak mangulu dari patuluhon. Na manain di surga, laun rutus yang di bata Jehovah, amanai barkuku na suatu sini. Di sima ibana apa yang mudak so tanon, manghumi anak na mangulu do na mate. Ahau kursia di tondi purbadia, jaladong sa huria na badia, huria atau panak astet akan na badia, do dihasisan di dosa, do dikatai na mandok, mulak mangulu sebut dagi halak na mate, do dihanguluan na surasuda. Amin. Tapi kima puji-pujian sian kor ina Kamis.
Shalom. Titing di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 26 Januari tahun 2025. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu patoluhon dung Epipanias. Doho tema hibul dagingi alai torop ruasna. Paduahon ruas natamba. Di Jalodo gabe ruas ni Huriata, keluarga Ronald Albert Napitupulu, Inang Ipana Junita Istimewati Boru Sihombing SH. Doho tolu halak iana konasida, sada bawa doho dua boru. Ro sian HKBP Suprapto, Resort Suprapto. Alamat keluarga, Jalan Utama 2, nomor 12, Kapling Utama Pondok Bambu, masuk ruas sektor opat, Wik 10 opat, Energi 447. Di Patandahon nakining di Parmingguan Manogot pukul 7, tanggal 26 Januari 2025. Parhalado dohot sude ruas HKBP Pondok Bambu, Pasahaton, selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Sayang giat ma gabe ruas namangolu nasida di tonga-tonga ni Huriata. Patoluhon ruas napinda. Nunga pinda ruas ni Huriata, keluarga Johannes Pangihutan Siboro SH, dohot Inang Deni Embarsari. Rap dohot tolu iana konasida, ruas sektor opat, Wik 15. Pindah tu gereja GKI Raya Hankam, Jalan Raya Hankam, nomor 45 Bekasi. Tuhat tamatotong mandongani nasida diinganan naimbarui. Paupaton, Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan. Di hari Minggu, tanggal 2 Februari 2025, Nanaengro, Seksi Pendidikan mulai patupahon kegiatan belajar mengajar di semester genap tahun ajaran 2024-2025. Di Patupamai mulai hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 sampai dengan akhir semester genap. Pukul siawip dung sidung Parmingguon Manogot. Maringanan diaula lantai 2 gereja. Pinangido tus sude siswa-siswi ianak ni Huriata asaria mandohoti kegiatan belajar mengajari. 5. Maka tindakon haporseaon. Di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 Nanaengro di Parmingguon pukul sia 30 wib di Patupa Huriata do Pakkobasion maka tindakon haporseaon manang pelayanan lepas sidi tupar guru malua tahun ajaran 2024-2025. Alanii pinangido tusude par guru malua dohot orang tua manang wali asaria mandohoti general repetisi maneng JR di hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 mulai pukul 10 wib saha tunasidung. Paonopon amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Sadarion Minggu tanggal 26 Januari 2025 di Patupa Huriata do papungu amplop ima tu haporluan pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Tapasaha mai tujolo dung sidung jamita.
dohot pengaturan, pelean parjolo tolu kantong, kantong sada A, sada B tu huria, dohot kantong 2 tu pusat. Amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja tu jolo dung sidung jamita. Atong tapasahat ma di bagasan lasni roha. Papituhon amplop hamuleateon bulanan. Di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 nanaingro di Patupa Huriat Tado papungu pelean tujolo ima pasahaton amplop hamuleateon bulanan atong tapasaha mai di bagasan lasni roha. Pawaluhon bazar makanan. Di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 nanaingro panitia pembangunan gedung sarana penunjang gereja Patupahon bazar makanan, maringanan di halaman gereja. Pinangido tusude ruas nihuriatta asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini. Di Patupa mai dung sidung parmingguon manogot dohot parmingguon Arya. Pasiahon ruas namar sahit. Di bagasan parsahiton do ruas nihuriatta inang Nyonya Sitinjak Boru Tambunan dirawat di Rumah Sakit Duren Sawit, lantai pitu, ruang gardena, kamar pitu sada kosong onom, ruas sektor opat, wik 10 onom. Tabuan ma di bagasan tangyangta, asalam tuhi pasna di hilala roha nasida. Pasapuluhon parhe pengon. Pelean tuhuria 10 juta 150.688 rupiah. Pelean tu pusat 10 juta 540.200 rupiah. DSH 655.220 sia rupiah. Transitori 500.000 rupiah. Pungu masude 21 juta 854.117 rupiah. Songoni matiting di huriatta di bagasan mingguon, saya dipasu-pasu tuhat tamasude pakobasion dohot peleani. Bahen sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Tabigema kor amani huriatta.
Marendi Huria sien pende nomor 656 mamukasien ayat sada uta pasama pilihan sada A sada B dot pilihan 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramuti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hatani debata gabe jamita di Minggu Sadarion denet sian sada Korin bidu 12 mamuk
Kasihan ayat 12 sahatu ayat 20 songonoma tersurat isi. Upamana hibuldo dagingi alai torobdo anggo ruasna jala ruasna toropi majadiho dagingi nasasadai songonido Kristus aitodi nasasadaido dipadidihon tuhita saluhutna gabesada daging nang Yahudi nang Gorik nang hatoban nang anak mata jalatu saluhut hita dipainupot todi nasasadai ai daging ipe dang nasada ruasna tung torobdo tung suranin napat dibahen naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani jala atsuran ninna pinggol ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alani out mata sadok daging di dia ma parbinikian out pinggol sadok daging di dia ma parnianggoan alai diatur hode batado inganan niganuk ruas di dagingi marguru tulomo nirohana alai atsura saruas sisude behama dagingi alai nang pe torop akaruasi sadado dagingi urian itu hatta di adat Batak adongdo Jabar na dikuari pauseang somalna Jabar pauseang di pasahat mai tuaka buru hamuak kamanami nanami disadaluat maringana dosada ina nababalu nong matua jalamar sahid-sahid holat dua do buruna tongon namar baju do pedang mar hamulian alai nungat mamukasian namet-met takas diboto inatai parrohaun dua burunai sejut-jut marsual marsalisi ala hal-hal nasepele alai dung diboto inatana babalui jonok namatikina alani parsahiton lau maibana tu toko emas manuhor dua titin sere dua cincin emas di bagasan titini di surat toma dipesan tukang mas
dua kata. Ima gabetona poda na parpudi ikon singoton dua burunei didok sada hamu. Dungi marujungulu ma aturang sumarujungulu pasahap ma omma titin pauseang tuho buruku songoni mahatana turu buruna siap kangan doh siap pudape di do omma titin pauseang tuho buruku dung marujungulu omak nai di do angginom matu kakakna baga do titin mika marhilong-hilong hutatap sian nadao alana angginon dangi jahado pena tersurat di bagasan titini holani pakke alere dialusi kakak nom alanga somal sipata kurang dengan nasida ala hal-hal nasepele sarupa doi adek jahamajo hatani omakta nong jumului di bagasan titini ima taparea tahanguluhon seasa sadahi tanah dua Urian itu hatta buido tabadikon manang aha di ngodon alai unang gabe di parsualhon boleh diperbandingkan tapi jangan dipertentangkan supaya jangan terjadi perselisihan. Ido podana arga di pasahat hatani debata marhite apostol Paulus tuhita. Pengalaman apostol Paulus mamereng huria korin adong dua sibik kasih mabaen kurang sada tang saurdot ruas di huria korin. Na parjolo dan hola sahala parbarita nauli nama kobasi di huria korin. Marhobas do di huriai apostol Paulus. Marhobas do si Kepas. Marhobas do doho akana asing alai gabe ima debasibikasi didok ruas surei au horong Apolos au horong si Kepas gabe marbolan ruasi. Napa duahon latar belakang nih huriai sia dua horong na mayoritas. Na parjolo ruasi marharoroan sian halak Yahudi. Sebagian nai marharoroan sian halak gurik. Alai jot ma alani sotik perbedaan. Gabe Roma halak Kristen Yahudi madok. Sumurung do hami Kristen Yahudi siak kamu halak guriki. Alhamudang marsunat tamu hami marsunat hal-hal sepele ima
gabe si bosiri parbolat-bolatan di Huria Korin. Halak Yahudi makilala sumurung ibana sian halak Kristen namar hororoan sian halak gorik. Alani lunguddo roha apostel Paulus di pasahat mahatani di bata marhite surat nani tongosna nama ngodolhon asasada huriyai nang halak Yahudi nang halak gorik sadado di bagasa todi dohot padidion nabadiai. Hasadaun ni hita halak Kristen ima hasadaun di bagasa todi dohot padidion nabadia. Marhite hite goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia. Sadado padidione. Manang di gereja dia pehita tardidi ido nunga di metraihon hita di bagasan guar debata ama anak dotot di porbadia ido bena di dok apostel Paulus di ayat 10 tolu a ai todi nasadaido di padidihon tuhita saluhutna gabe sada daging nang halak Yahudi nang halak gorik lapatanna marhite padidion nabadiai nunga sada halak Kristen dangadong ala perbedaan suku etnis latar belakang gabe imadalan pataridahon parbolat-bolatan atong taharikot toma tapareak ma hasadaoni dangholan kontekstual podon tuhuria korin najulu dohok ma nang di keluargata dohok ma di huria HKBP podok Bambon dohok ma nang di tonga masyarakat dohot bangsot hasadaon nihita halak Kristen digihot holom nasian Kristus dohot pamatang ni Kristus macai tabu nakini tabege korni ina Kamis naing au sitiru Yesus naing awon parholong roha naing awon si pardame tahangoluhom may aka inang amang unang holat tabo begeo di kor songsongoni kor amana macay tabo didok huriay dengganay molo sauduran unang marsi jujuran unang marsi latean dang holan marhite jamita marhite hata edde kor paduan suara nong jot-jot tabege di huriaw unang holan mangedehok kita tahong luhom may akamang inang asa tari dai patar di keluarga tahasadaoni tari da jala patar i di punguan di huriat tatar lumobi suang songoni di masyarakat dohot bangsot tong takas do di patudos di analogihon apostel Paulus
Rikot ni hasadaon ni songon pamatang daging ni hita jolma. Pamatang ton meragam ruasna. Adong pat, adong tangan, adong simat jujung, adong simak kudap, adong mata. Ido-dido nakini sudenai marasing asing do. Tugas tohot ulonna. Dangi bui dohonon nasada tu nasada. Sumurung ibana. Cian ruas pamatang na asing. Alai ikos sadadui di pamatangi asa tungdeng ganjala uli. Ido-dido ayat 14 toho saplalu. Ai daging ngipe dang nasada ruasna. Tung torop do. Ayat sebelalu alai dia turhot debatado inganan ni ganup ruas di dagingi marguru tulomo ni rohana lapatanna hasadaon ni saluhut si hutong Kristus ima hasadaon naung ni aturhon Tuhan debata hobar tu lomo dohot asini rohana marasing asing do ulon ni ruas marasing asing do talenta na adong di hitabe dang sarupa alai saluhut di pasada di bagasan holom dohot pakirimon di bagasan Tuhan Yesus si paluai dina meragam akasi lehon-lehon tuhi tabe tabai mai gabe pelean lau pasadahon di tonga-tonga ni keluarga huria masyarakat dohot bangsoton unity and diversity kesatuan dalam kepelbagaian bineka tunggal ika itu salah satu falsafah di tonga-tonga masyarakat Indonesia na penduduk na sangat-sangat majemuk hamu akamanami inanami tabai ma tapapatar ma asabui ruas tohot parhalado HKBP Pondok Bampon gabe sitidangi dang hola sitidangi naing gabe duta-duta si pareak nama kangoluhon hasadaoni tung rikod doi di tonga-tonga keluarga di tonga-tonga ni huria tarlumo binang di tonga ni bangsoton asa terpasu-pasu kita ido-dido di ayat 20 naparpudi alai nang petorok akaruasi sadado dagingi sadado dagingi pengoton hita rikot ni hasadaon sadado sude akan apursia di Yesus Kristus di bagasan huriai songon pamatang ni Kristus atong taparea jala tapa patar tahanguluhum ma hasadaoni dang holan di hata dang holan di sair ni kor dohok ma di parnguluan siganuk pari amen martang yang maita
Moliate ma ale Tuhan. Tung tak tas dipodai hatam hami. Asa tong pataridahon hasadaon di ihoti holong nasian Tuhani. Di tonga-tonga keluarga, di tonga-tonga huria masyarakat dohot di bangson. Pargogoi huhu parbisuhi mahami ruas nang parhalado ni huriamon. Laho makkangoluhon nani dok ni hatami. Hutangnya kok kami tuho Tuhan. Saluhut ruasmu natongon di bagasan parsahiton. Na dirawat di rumah sakit manang di bagas nasidabe. Hutangnya kok kami tuho inang sitijak boru tabunan natongon opname di rumah sakit Duren Sawit. Asiroham. Pasu-pasu ma tindakan medis akka ubat. Si panganon sinumon parhitean asini roham lao pamalupon. Ale Tuhan. Sudi ruas ni huriam nama ulang tahun di bagasan minggon. Nang tunasida lehon totong hahipasong. Gajang ni umur. Dohot lasni roha. Marhite-hite pasu-pasum nasumurungi. Mamasu-masu. Saluhut ulon nadinggan. Nani ulan nasida gabe di patari dahon nasidei marhite lasni roha di bagasan hapor syaun Yesus Kristus si palue. Ale Tuhan maragam do sihirimon nami tuho tangiang nami tuho ruas doho parhalado ni huriamon. Say asi maroham. Di botohodo. Patuluson. Mamasuhon. Hobar tulomo ni roham. Di bagasan Yesus Kristus. Amen. Maredehi tahu tapapungu emplop panupahyota tu pembangunan. Di pasada holong nari saluhut nabor segari natar jono sana pakiri moni somon daging ni Kristusi sadado pakiri moni
pasada holong nahi saluhut na porseai natarjotu sada pakirimoni somon daging ni Kristusi sadado pakirimoni di bagasan panjowoni tarado tiga sadon nitoni pinado muni damehi alasada do dagini jalasado do toni tarado tiga sadon nitoni pinado muni damehi Tatangya koma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Upasahat hami maisian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Seijalo may gabe uap na khusus di colong. Pasu-pasu may jalalah ramoti. Asahu parhasia kami pelean non pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mo liate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say ro maharajamu. Say sak malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangoluat siapari. Say sama dosa nami sopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhom madamena
tu todi munabi. Amen.